Madzula bwino ndikhupa zono tino mwaluka bwino anzathu akuluakulu nkhani yomwe ndofuna tikambirane pano eti ano omwe inaso yapyetsa mtima ndi nkhani ya magay. Okay, anthu amene amachita mchitidwe amathanyulawa amuna kumagona ndi amuna anzawo, akazi so magona ndi akazi anzawo. Now lero kwapezeka zonena kuti tu kwabwera nde kuti ena mwa anthu amenewo kubwera pambalambanda kunena kuti noyo mpaka anatu akufuna akatchalenje malamulo a dziko lino kuti apatsidwe maufulu awo. Ni ndani amenewa? Okay, chabwino kwabweratu nde kuti mzimayi wina wa zaka 30 yemweno nde kuti amachokera kumpemba. I think kumeneko ndi ku Blantyre. I'm not so sure ndi madera ku Blantyre yako moti panga collect anthu aku Blantyre akuti kuchoka kumpemba komanso nde kuti anamenya alliance ndi anzake ena ochoka ku Ndilande komanso ena kumachoka ku Machinjiri. Basi tu akunena kuti iwo akufuna nde kuti no apemphe boma kuti bomali ndi zoti tu like nde kuti ka environment kabwino, malamulo abwino ameneno angaonetsese zonoroma ufulu anthu amene wawa ochita za mathanyulo amenewa ndi kuti no akulemekezedwa. Anthu amenewa akhale ndi maufulu kunoko ku Malawi azitha omachita za mathanyulo zawozo ndi kuti tu bwinobwino opanda kupangidwa chipongwe zina chilichonse kapena kumangidwa zimene takukamba ndizeza. Akuti situation imene ilili panopa sili pabwino. Malamulo a dziko lino ndi kuti amamanga anthu amenewa zomwe ndi kuti zikuwaphwanyira maufulu awo akufinyika kwambiri. Kumabwera nde kuti akatere amenyedwa kupangidwa attacked kupezeka zoti akusalidwa kubwera sapo nde kuti ngakhale akapita muzipatala amene kuti akathandize ngati avulazana nanga ndere dzinena chani sindere akavulazana nanga akavulazana nkupita chipatala ari chipatala kumakana kuwathandiza zomwe nde kuti sikutani sikukwira. Okay, now awawa ndi zoti iwo akudzimenyera maufulu okha nanga sinde kuti iwo ali mugulu la mathanyulo amene wawo akuti mzimayiyo ndi lesbian, mzimayi ochoka kumpembayo ndota magona ndi azimayi anzake. Now anthu amene wawa akuzimenyera maufulu okha komano chimene chapezeka zonena kuti no chapanga catch my attention ndichonena kuti no kwabweranso kwa gulu kena ka anthu mwachitsanzo group village headman mpingo ochokera nde kuti kusomba komanso nde kuti no akuti nde kuti kagulu kama pastor amene ali chairman wawo, pastors fraternity chairperson ochoka kumpemba amene yemwe dzina lake ndi Pastor Wilson Matebule, komanso Malawi network of religious leaders affected by HIV and AIDS Blantyre coordinator amene yeru nde kuti ndi Pantius Kaila amene wawa akunena kuti yayi azitsogolera amene mmayang'ana nkhani zimenezi tiyeni tapange ni support anthu amene wawa amathanyula wa kuti mwina mwake asaito khango maito vanga kuti mwina mwake alibe support ndazitsogoleri inu muve ndithu mapempho amenewo ndipo muvangepo kanthu kwapanga support anthu ngati amenewo. Guys, you look at this. Of course magaya akuboma ndizonena kuti no sanayankhepo kena kalikonse angokhala chete koma nde kuti izizi zikutsatira kunena kuti no paja mu 2024 moja fanziso ena apita ukapanga challenge so constitution malamulo a dziko lino kunena kuti no kodi no sitingakhasulire kuti malamulo amene amapanga kuti tizimangidwa ife amene timachita nde kuti mchitidwe wa mathanyulo tizimangidwa kodi sizingatheke kuti akachosedwe nde pajatu kumene kujatu mu 2024 cha mu June kuzinakanidwa zimenezo kuti ayi malamulo sangasinthe ndithu ndipo amene azichitidwa mchitidwe umenewu akhande kuti akumangidwa. Now guys, I was I think last month ndinabwera kumazakamba zonena kuti ndinokhudzika kwambiri kunena kuti no anthu ena otchuka akumabwera poyera iyayi kumabanga zeko zinjidwe za mathanyulo zawozo koma nde kuti anthu ndikumaombera m'manja ena anthu otchuka ndithu ammasamba mwa mchezo momwemo kumaombera m'manja ena from there nde kuti no kubweranso nde kuti ena kumatsatira choncho kubwera nde kuti dziko ngati boma silupangapo kena kalikonse kumangoyang'anira zazo zokuchitika. Izizi nde kuti at the end of the day zizapanga corrupt our youth, zizapeza kuti nachinyamata zamba kumasokoneza ena nde kuti namasuka nkumachita zimenezizi. Here we are tukamba sonkhani zomwezi ena ndayira kubwera kuti afuna akachallenge malamulo a dziko. Of course sana azitchulira maina fa kuzozonena kuti kungozitchula maina nde kuti mu society imene amachokera yamva nde kuti chani amva madzi fa anthu nde kuti akhala kumarana kumasala komanso nde kuti no akhala amwena mwake akulandira amwena ati maatake tinatake mmazuwa be magayizi ngati awawa amapezeko zoti
ya maso adi mtendere makamaka madera mwa anthu amene zimanyasa zimenezi. Alipo gulu lina lake lomwe zimanyasa kwambiri samafuna tamamva zinthu ngati zimenezi, koma I wanted to bring it mafuna tibwerese nkhani imeneyi kunena kuti no guys, ngati awakulimba mtima kumapanga zimenezi akatchalinje malamulo a dziko lino, mphamvu akuzitenga kuti amenewa khozi ilu ndikusendesa kungobwerapo amenewa kuli kumene akuchengera mphamvu kubwera azibusa awa komanso ndekuti uyu mfumu uyu kadasankanso mfumu ndaniso kumaona popereka maufumu watu mopereka kwa anthu osokoneza ngati awa ndiyeno gulu limene lili kubwera ndikumadzamenyera nawonso kumapereka sapoti, ndiye kuti nawonso ali mugulu loti nomwena makalandira kanganyasa kuchoka kwina kwake. Otherwise munthu wonena kuti iweyo ndi wabwinobwino oganiza mwa straight ndizovuta kwambiri kuti nokhale pasi ndikumaganizira kukhala pasi just to conceive the idea kumaganizira kuti noti kodi no mchitidwe umenewu ndingaubagire motani. Ozima nkuoneka ngati ndi zina zake zija zoti ndizongotsutsana mwa njira inake ngati ndi chilengedwe mene zimayendera. If izi zimakudinda pena pake ene I'll be so much surprised, ndizimaoneka lito zimaoneka ngati okwadi choncho tinene choncheti. So akuti mmene moto ndimene amavera ndiye amati maufulu awo muziyapasa maufulu awo nchifukwa akumenyeranso maufulu, koma ndimangofuna kunena kuti no akuboma I think nkhani iyo amangokhala zete zikachitika chonchi ndi mistake imeneyi fa kuboma asankhadala okhala zete simukuyenera mukhale zete yayi. Stand up and then stand by the law. Inuyo muyimirire ndipo muime ndi lamulo chifukwa ntchito yanu ndiyonisizo ndi lamulo likutani likutsatiridwa. Apolisi ntchito yanu ndi imeneyoyo kuti lamulo likutsatiridwa. Kaya ndinu majaji maloya ntchito zanu ndi zimenezi kunoti malamulo azitsatidwa kuti mmayima ndi malamulo. So where are you mungokhala zete zikangofika nkhani izi mumangokhala zete kena kuti dzimvano wina ine ndabwera ndi boyfriend wanga muoneni uyu nde mbwezi langa tikumuona munthu uyo ali ni ndevu akanena kuti mbwezi lake yonso wandevuso ngati uyonso kubwera pa mbalambanda apopo basino osavala matrauza iyaye mumuona amene zikudinyane mwakolope nyanja ana ndikumaonera zimene zija mainstream media tukikamo zimene zija zana zionera zimenezo then kutsogolo kunoko iyaye basi ndichikhalidwe Now musakhale zete niyo muyankhepo pamene baba kunoti nokodi mukuyima patino nanga si anthu akuda kukamenyera fight kuti atapasidwe maufulu kaya ndembo abuma mukuyima patino usati pakapezeka kuti kukhala zete ya mwinene pamene mukuyima ndini ngati simungayime ndi malamulo ife nditi zidabwa zonena kuti what are you there for. Fa malamulo anayikidwa pazifo kwa ndithopo ika nthawi imeneyoyo sitingamakhale pasi ndikumangota guys nchifake timangokhala nkumangoti bingu janali dolo awo asanakelekeza kupanga zimene nthawi ya bingu bweza taonesa kale bwezi ndikuti ukamba panopa ndekuti ali kujani ali kuselo kwina kwake ose timazifumu nditi mazifumu tazibusana ose bwezi ali kuselo kwina kwake atafinyafinyaso ndikuulula zonena kuti ati tumatunda akuti kabungwe kakuti kazungu atituma zimenezozo bwezi ataulula. Komano ifo chonena kuti noti nthawi ina yake atsogolera athu sakumalingalira kunoti nokodi nkhani ngati sizanga zipanga. That's why ndekuti zikupezeka zonoti zikungokhala choncho, koma this is not sizoyenerera makamaka tikamayang'ana ndekuti ku mtundu wathu wa Malawi kodi basiso kwena kunennyularo nendikanyulaso moyona nanga sindere magayi uchibwaso ndi makaso ndikayimiraso pena pake apo zikora andipachapo zikwapo apa ndete sitizona naponso tikati mwina market dano komano inuyo munthu amene mungakhale ndekuti ndi mphamvu zoti mungathe kuyankhula mwina kuposa ineyo tatiuzani maganizo anu mu comment section. Mukuona bwanji kuti kumene zikulowerako amene wawa kuti boma lipange motani nanga anthu amene wakodi tikufunikira mwina titachita nawo motani nanga sinditamazokera m'madera mwathumo tapase maufulu awo kapena tipange nawo motani tatiuzani tu mu comment section akuti